Kāore o te rōpū mirimiri ā-iwi e kīia nei ko Hoatu Homai Mānukanuka mēnā e hiahia ana ngā kaimirimiri o whenua kē ki te mahi tahi ki a rātou. Koirā tētahi o ngā whakatau i puta i tā rātou hui ā-motu i mutu mai nei inā tata nei. He taonga tuku iho te mirimiri nā ngā mātua tūpuna, kaua e tukuna kia memeha. Koinei te karanga a te hunga i tae ā-tinana atu ki Ōrongomai Marae i ngā rā kua pahure ake nei, kia murua ngā wherū o roto i ō rātou tinana e ngā kai mirimiri. Ahakoa he mirimiri, he romiromi, he, he titiro ā-roto, koina katoa ngā taonga tuku iho a tātou, a tātou mātua tūpuna. E 30 ngā rōpū mirimiri i whakarauika ki Ōrongomai Marae i ngā rā whakatā kua mahue ake nei, ki te whakakotahi ō rātou kaha hei whakapiki ake i te ora ki runga i ō rātou tūroro. I started mirimiri, trapping with Koro Tutua and yeah it's my own first learning experience. Engari mō te hunga kua roa e kawe ana i te whakamā mō ngā āhuatanga o te mirimiri, kua huri ngā whakaaro. You get whakamā going to other places in terms of taking your clothes off, but when you're amongst your own and that, and it's all good. Because a lot of what we get in our illness and dis-ease in the world today has an emotional start. Ko te whakapono a ētahi i tipu ake i roto o ēnei tū āhuatanga, kei te hoki kē ngā mahara ki ngā kōrero a ō rātou kuia koroua. Ngā āhuatanga kāore e kitea, nera, ngā mea kāore. Kāre ngā whatu e kite, ā, koena, ko rātou kei te kite wēnā, kāre, kāre tātou te kite. Ā, koena, ka kī mai, oh, āe, kei te, kei konei tētahi tangata e noho e tiaki ana i a koe. Tētahi tino taonga i kaingākautia e ngā kaimirimiri katoa ko te tangi o te pūtātara a te iwi moemoeā hei whakapakari wā rātou mahi. Joe Glenn, Te Karere.